All right, everybody. And let me stop in here a little bit. All right, everybody, and thank you. And I am going to recording this video right here to actually show everyone and how to log into the Zen YGE back office. But I'm like I keep telling you guys, I'm so tired to do two video, so I'm gonna do two parts and together. Number one will be English, then second will be Hmong. So that means I don't have to do twice. And I will have to speak English first and Hmong, and we will go through the process of recording, process of the logging in, okay? And ua tsaug ntau cov phooj ywg, hnub no kuv yuav lug kaw daim video no coj lug mus tso rau ntawm peb lub group ntawm no, es qhov no yuav lug mus qhav rau peb tas mej cov es tsis tau tau nkaag tau rau huv Zen YGE no yuav ua li caag no na. All right, so everybody, I'm gonna have to take you to the sharing screen right here. So that means we can go from there, okay? All right, so at first, every one of us, we are a member of the Y and the UREC. So which means that we can, and we are here. So let's take a look that if you are a active member or not. But the first step right here, we have to log into the website called zenyge.com, and we actually merging these two company together from UREC .co, urecgo.co to zenyge.com, not .co. So this is the website of the Zen YGE. And so peb cov phooj ywg, txij li thaum peb lub company puab merge lug tom UREC lug rau tom Zen lawm ces lub company tam sim no, lub website tam sim no ces puab muab coj lug ua ke hu ua zenyge.com lawm tsis .co. Es kauj ruam no yog kauj ruam peb yuav lug moog rau ntawm es peb record qhov no na. So make sure tas kuv coj mej lug moog qhov no yog qhov yog no yog. And let me see if what can I do. Qhov no phwb kom kuv coj tau peb lug moog nkaag tau rau qhov yog, make sure tas kom mej to taub tas yog peb ua li caag na. So let me do one more thing right here. Let me turn off the camcorder right here to see. All right. Let me, yeah, let me turn off the video. So minimize that. And first thing first. All right. So number one, when we get to the website right here, and zenyge.com. Now, what we have to do is get to the sign in right here, okay? Sign in, and actually my wife, she didn't sign in yet because I already did mine. So I have to use her for the show and sign in, okay? So now we have to go sign in, not guest, okay? So when you sign in right here, you will have to use your email. So my wife's email address, the one that your username will be your email and email address, make sure @gmail. And this time we have to go to forget password for sure. So I just go straight to forget password, okay? Because I know that it won't recognize right here. But let me try, okay? Okay, let me sign in. See, it says not, so I have to go forget password. Now the username, I have to use the email, okay? Watch carefully. Go to reset password right here, then we go to email. Qhov tseeb tshaj plaws no ces thaum peb nkag lus ntawm no na yom, peb nkag lus rau ntawm no ces peb nkag ntawm no tau na. Ces yog tas peb sign in tsis tau lawm ces peb los mus nkag rau page kws tam sim no, ces forget password no ces qhov forget password ces reset password no ces peb los xaiv qhov email na. So now then go to reset password and select email. Now then you have to put your email right here. All right. To see if your email say right here, your email's right here, right? If they don't recognize your email, so that means it won't pop. But when they got you out the system and you can't log in and your information's in there, so that means they said thank you right here. So thaum zoo li no lawm na yom, ces qhov tseeb tshaj plaws ces yog zoo li no na. Yog thaum mej lug nkaag tau mej tus email mej forget password, puab kaam mej pais rua qhov ntawm no lawm ces muab txhais tau tas koj nyob rua lub system lawm. Yog koj nyob rua huv tsis nyob rua lub system no ces qhov ntawd yog qhov kws koj yuav tsum tau lug moog saib tas tam sim no yog koj tus email tsis nyob huv lawm na yom. So qhov ntawm no ces ca kuv coj peb moog rua ntawm qhov login ntawm kuv wife tus email na. So actually I have to, okay, this is my wife, so email. So now then the link is already came through her email right here. Ces tam sim no no ces nwg tug qhov link tuaj txug ntawm nwg tus email lawm. Ces koj click qhov ntawm no na yom. Koj click qhov ntawm no no ces koj txham koj mam li reset koj tus password na. Ntawm no yog koj tus ID na, lub username na puab muab tso no. So for right now, and actually they create a username for you right now, but you already select your email, so we'll go there. I'll show you what it is, okay? Now click on reset your password. Ces tam sim no koj yuav tsum tau click qhov reset password no coj koj pais rau qhov link reset na. Okay, so I have to reset the password, okay? Ces tam sim no no ces, ok, ces tam sim no no ces kuv lug moog set tau tus password lawm na. So now I already complete and successfully reset the password, and let's log in, okay? Ces tam sim no peb nkaag moog rau qhov log in na. So now let's log in to see if it is working, okay? All right. Ces tam sim no simple li no xwb na yom, ces peb nkaag tau rau huv peb lub back office lawm na. So right now we are in the back office and you have to do whatever you want, but right now, actually, if you want to, you can go to home right here, and then dashboard, the team dashboard will be right here. And actually, you need to change your address because all the address right here, it's, I mean, everybody address over there. So And I don't know why the address is right here, so let me kind of, okay, so, oh, her team already here. I didn't see it. So your address, your information, it's right here. And your about you, address, and all the people right here, then the training setting. And let me see. And I think right here, let me see. Your profile, okay. All right. Now what else you need? History volume. I actually, I did change my address yesterday, but I don't know what the address now. So far, and I already walk you through right here to your back office and take a little time to change your information. And let me see, setting right here. I did yesterday, but like I told you, I forgot what I did to for all the everything right here. So they will run this by active tomorrow. Let's go back home right here, okay? So ces qhov ntawm no kuv coj mej lug txug taag qhov no lawm na yom. Ces qhov no tav taag li no na. So everything tav taag no lawm no ces koj hab kuv peb ces koj mam li pauv yaam kws koj yuav pauv rau tom no xwb. Koj qhov chaw nyob, koj lub chaw nyob los koj cov information ces nwg nyob taag rau ntawm no yog xyov nyob qhov twg lawm na, tab sis mas peb mam li saib qhov koj qhov go to detail wallet los tej ub tej no ces peb mam kawm, tab sis mas since li kuv coj tau mej lug txug qhov ntawm no lawm no ces my job's here and we can change the more information in the future, okay? So kuv coj mej lug txug qhov ntawm no lawm no ces muab txhais tau tas cov kws login rau tom back office hab tej ub tej no lawm ces peb mam li moog kawm hab peb mam rov qaab moog tas peb yuav ua li caag peb yuav pauv yaam ub yaam no lub tsi ces yeej nyob taag qhov ntawm no na. So, all right, yog tas mej tsi mais no tes yuav kom yooj yim zog rau mej no tes kom mej muab paab subscribe hab share cov ntawm no, es thaum twg muaj dab tsi no lawm, thaum kuv post no lawm no ces mej cov mej tsi tuaj huv no le no ces mej txhad li paub tas kuv post dab tsi lawm mej saib mej txhad li tau. Yog mej yuav tog es kuv kom mej tuaj saib huv no hab Zoom los mej tsi tuaj no ces qhov ntawd qhov ib qho kws nwg nyuaj zog rau peb na yom. So please subscribe, like and share, so that mean every time I post something that you can see. Example like this little training right here. If you don't subscribe and you can't see it, and that mean it's gonna be problem for you and you're gonna screaming back. You say, "Hey, I don't see this, I don't do that. How do we do this?" So every time I post this in YouTube, you subscribe, it will pop in your phone and you will be able to see that, okay, this will be this. But remember, I think that I will, actually right now I will use this thumb tab right here for us, okay? So I will use the ZenYGE and how to log in to the new ZenYGE website and in the Hmong. But I tell you what, I am going to change, probably will change the text, but the headline or the post will be, I will use this one for our future post. So thank you so much, and I hope that you will subscribe, share, and like, so that mean it will be a lot easier for us, okay? So ua tsaug ntau es kuv muab qhov no tso rau ntawm no es kuv yuav no rau tod ces tej zag kuv yuav tsis pauv qhov ntawm es dlaim puab tas thumbnail ntawm no lawm es kuv tsuas pauv cov text cov huv xwb, huv lub cov title cov los cov whatever kuv ua nyob rau huv xwb es mej keep mej lub, mej qhov eye open nyob rau huv. So yog thaum twg peb muaj dab tsi no los kuv post mej txhad li pum na. So kuv believe that that's all I have to do, and look like and everything right here look good. Let me share if it is good or not. If not, then I will have to do again. Thank you.